Voilà, merci Bral. Mais ouais, Barça, skipai lechel ar vro vigouden, evit chicourne, evit redek gwech ma avant ketud, adrestol evit luska an traog, an ar micro, gant nebeut tudal, quoi. Ni oa pe war, pez oa kefal, quoi, evit trei, quoi, echange gwech. A bep sort doa reuzo, dija an eus ur roadbook gant tout an dud a red hag titourout evit war ofen, nous bevech eve laret hag meur avech eve ad laret zo ken diou peter gwech piou a red a perak, penon savet vo geulennou ouzh an dud, hag huchet, cornet a bep sort vegret, quoi. Hervez an di gwechou ie a pez ar revez tro dro, quoi. Danson j'ai rarsam mais oan bepred c'hwer, tampedam hag e oata war an en daoupedri war velo, hag daoupedri ie war droite. Hag pepini a c'hale obertam sur entes ne oan dek benak, quoi, dans le beton. Hervez divan, moi gret a red adek a bez barz ar skipail kreiz a red adek, hag bon, me zo plijet bopred a chikour, hag evit a red adek ken plijuzen, neuze moi la red, bon, ma vaok tud e on prez avant de beteg ar vro vigouden. Me zo Bernez Breton, deus pleur, sonar, hag ouze labour an va ar jardinou, paysagiste, hag me raparti deus kuzul keir pleur, c'est une azokoz et mon iou ma vi redeg evit a huzul keir. Eus redeg kin an pe noal zo bet kaset menon ket peler bro leon be non ket pir. O ming mak zo bet er zanvo menou zo ket, mais bon. Mais an meus gret ato. En tiker, da vianeg à peu près, pas an antar lakomp quoi hag a war, mais hag a gompren, mais evit preg neus ket kalz a dud dan. An notre me a rao. Amant an dervez pouezus e Quimper evit a redadek, peogwir e reout ara e Quimper, hag pouezus eo chikour a redadek, peogwir klasken neus tiker Quimper, be a ger l'er ma viche loc'het a redadek. Krege a rin da labourat e tiker Quimper amant ben este. Evit ur post, evit kemeret ur post nevez krouet gant an tiker, an vet karget a gefridi evit ar brezonek. Va unan ne c'hellin ken ober kalstrao, nemet e ranken labourat gant ar c'hevredigezhioù, hag ie ar servichou en diabarz an tiker, peogwir evit kas ar brezonek va raok e ranker kaout tud, gwez da gomz brezonek en an tiker, quoi. Gist are ar avardro an dud yaouank, ar revi an tout, ar magouri da skouer, pe are ar avardro an dud koz et tiez ar regoz. Setu, bon, an tiker neus ar rol aet evit stuma an implijidi, evito da ve a gwest da gomz brezonek gant pe vez fe gant ar reviant, pe vez fe gant ar regoz, da skouer, quoi.